denai di kampung. Si ayam mato jatuh badarai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai. Mungkin bangsa nan denai tahu dalam teangan dun sana nahan kandu di galanggang denai balari pisan di rumah denai tak taru di galanggang denai balari pisan di rumah denai tak taru. Bansai lah saja dulu laka pamenan pagi jopakan padu di kampung mana ruang malu dia lalare dirantau urang.
langgang denai balari pisan di rumah denai tataru bansai lah saja dulu laka pamenan pagi jopatan padu di kampung mana angguang malu dia lalare